بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Кхана йовму Ӏарафат де, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цу дийнахь марха кхабар суннат а дина, деза де ду вайн кхана пӀераскан дийнахь. ПӀераскан дийнахь йовму Ӏарафат де ду вайн, шоьтан дийнахь гӀурбан де ду вайн, гӀурбан урс хьокхуш долу де ду вайн. Ӏарафат дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь марха кхаьбна хилла волуш волу стаг, элира Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀадахана долуш долу шарахь, тӀедогӀуш долуш долу шарахь цо дина долуш долу къиношна Дала гечдийр ма ду цунна аьлла. Пайхамар ваьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, вай гӀурбан бутт дӀаболабелла, хӀара хьажал деш болу яра бутт дӀаболабелла, гӀурбан де тӀекхаччалц йолуш йолу оцу 10 дийнахь, 10 буьйсанна дина долуш долу Ӏибадат дукха дезаш ма ду Далла, тӀех дукха дезаш ма ду Далла аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, Ӏарафат дийнахь марха кхаьбна хилла волуш волу стаг, цу дийнахь марха кхаьбна хилла волуш волу стаг, тӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, оцу Ӏарафат дийнахь санна, иблис гӀелделла гина дац шена аьлла цо. ХӀунда аьлча Дала, тӀаккха гечдеш, къинхетам беш, шен къинхетам сов боккхуша, шен къинхетам тӀебелхош де ду иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь шен уммат дехна цо, тӀаккха даккхий къинош динарш, кегий къинош динарш, шен уммат дехна цо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала цунна жоп делла, цундела оцу Ӏарафат дийнахь Дала гечдеш, къинхетам беш, даккхий къиношна Дала гечдеш де ду иза аьлла. Ахьа кегий къинош дуьйцу, даккхий къиношна Дала гечдеш де ду иза аьлла. Оцу Ӏарафат дийнахь ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, шен кӀантана ИсмаӀилан урс хьакха деза аьлла, и бакъволу, и амру Делера дуйла хиъна де ду иза. Цу дийнахьа Дала хӀокху дуьнен чохь болуш болу къаьмнаш баш-баш, маьӀ-маьӀнера болуш болу нах, тӀаккха миллионашкахь болуш болу нах цхьана метте гул а бой. Цхьана меттехьа дуьненан духарех цӀа а бина, эхартан духарш тӀе а доьгӀна, оцу цхьана меттехь шена хьеста болуьйтуш долу де ду иза. Царна гечдо Дала, цара доӀа деш, оцу хьаьжин цӀа бахана цу меттехь, Ӏарафатехь Деле доӀа деш, цара гечдар доьхучарна а гечдо Дала аьлла. Цу дийнахь гечдар дехча бен гечдийр доцуш цхьадолу къинош ду аьлла, адамаш даш милош ду ца хаьа уьш. Цундела Дала шар чохь, тӀаккха хьажал дар шена чохь нисдина бутт бу яра. Оха бутт чохь Дала хьажал дойтуш, ткъа иштта Ӏумрат дойтуш, Ӏумратам кхечу беттанашкахь дан мегаш ду, делахь оцу хьажаллица Ӏумрат до, тӀаккха иштта хьажал, Ӏумрат деш, шайша цу меттехь баш-баш болу нах, баш-баш босамаш долу болу нах, баш-баш меттанаш лелош болу нах, тӀаккха маьӀ-маьӀнера нах цхьана метте гул а бой, вовшийн яххьашка а хьийсош, тӀаккха доьӀнаш а деш, амин а бохуш, Дела а хьехош, тӀаккха белха а боьлхуш, оцу тайпана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат Деле доьхуша, Дала шен къинхетам сов боккхуш, къинхетам тӀебелхош, жоьжахатенах нах хьалхабуьтуш де ду иза. Цхьана эвлаяо дуьйцу, Дела реза хийла цунна, ша вара иштта цхьана махкахула дӀавоьдуш. Ша кхаьчнера Лут-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнан къам хӀаллакдина хилла йолуш йолу меттехула тӀехволуш вара ша. Цхьа тамашийна ирча бос болуш, цхьа хӀума дуьхьал елира шена. Юьхь тӀехь ченаш йолуш, бос дӀабахана а йолуш. Цецваьлла ша, ша элира тӀаккха: «Хьо хӀун ю техьа хьо? Иблис ма дац техьа хьо?» — аьлла. «Ду ша», — элира цо. ХӀун хилла хьуна аьлла, хеттира ша. Ӏарафат де ду тахана, элира цо. Тахана Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах болуш болу нахана гечдина, даккхий къиношна гечдина, кегий къиношна гечдина, жоьжахатенах уьш хьалха а битина, оцу умматан кхаъ а хилла, цунах доха а доьхна, гӀелделла, сайн юьхь тӀе латтанаш а хьаькхна догӀуш ду-кх ша, элира бахара цо. И ду-кх пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлларг. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хила цунна, цуьнга Ӏумар ибн ал-ХаттӀаби аьлла-кх цо, Дала шена гечдина хьуна аьлла, шена кхаъ баьккхинчу хенахь, шена кхаъ баьккхинчу хенахь доха а тоьхна иблиса, лаьтта охьа а доьжна, шен юьхь тӀе латтанаш хьийкхира цо аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу тайпана иблис духуш долу де ду иза, бусулба нахана кхаъ болуш долу де ду иза, бусулба нах баккхий бебаш долу де ду иза, тӀаккха вай цуьнан хьурмат дан а дезаш, цу дийнахь марха кхабар чӀагӀдина суннат долуш, тӀаккха кхаьбначун дӀадаханчу шарана, тӀедогӀуш долчу шарана Дала гечдийр долуш долу де ду иза. ТӀаккха тӀедогӀуш долуш долу гӀурбангахь, цу дийнахь, кхана Ӏечу шоьтан дийнахьа гӀурбан урс хьокхуш де ду. Цунна Къуръан чохь Дала боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر». Ахь ламаз де ахь, хӀай пайхамар, Ӏийд ламаз ду аьлла цунах лууш дерг. Ахь ламаз де ахь, хӀай пайхамар, ахь урс хьакха ахь гӀурбанна хьайн Делан дуьхьа. Ахь урс хьакха ахь гӀурбанна хьайн Делан дуьхьа, элира Дала. ТӀаккха цигара хьабогӀуш бу бух. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀурбан, гӀурба дер шена тӀехь ваджиб ду аьлла цо, шена тӀехь парз ду аьлла цо, шуна тӀехь суннат ду аьлла цо. Нагахь санна гӀурба дуьйр ма ду ас аьлла, нозарца ахь чӀагӀо йина яцахь. ТӀаккха нагахь санна ахь гӀурбан урс хьокхур ду ас аьлла тӀелаьцна чӀагӀо йина елахь, тӀаккха ваджиб хуьлу иза. Даг чохь долуш долу ният дац цигахь дуьйцуш дерг, гӀурба дуьйр ду ас аьлла ният дац цунна. Иштта маттаца хьа а олуша, чӀагӀо йи ас гӀурба, назарца чӀагӀо йи аса, кху шарахь гӀурба де, чӀагӀо йи ас гӀурба де, аьлла цо аьллехьа, и гӀурба дер ваджиб ду цунна тӀехь. Нагахь санна цунна чохь кхобуш бежана елахь, я уьстагӀ балахь, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла цо и уьстагӀ билгал бинехь шен багарш маттаца, ният хилар дац вай дуьйцуш дерг. Шен багарш маттаца, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла цо билгал бинехь, и уьстагӀ ваджиб ду гӀурбан бе. ЧӀагӀо йинехь ваджиб ду иза, хӀара уьстагӀ гӀурбан буьйр бу ас аьлла, ахь и билгал бинехь, тӀаккха а ваджиб ду и уьстагӀ гӀурбан бе. Кхечу хӀуманна и уьстагӀ мегаш бац. ТӀаккха чӀагӀо йина, назарца чӀагӀо йичий, тӀаккха хӀара хьайба гӀурбан дуьйр ма ду ас аьлла, ахь билгал дина, хьайн багарш маттаца ахь билгал динехь а, тӀаккха ваджиб хуьлу иза. И хьайба гӀурбан дер ваджиб хуьлу, тӀаккха хьайба билгал динехь. ЧӀагӀо йинехь, муьлхха а гӀурба дер ваджиб хуьлу. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан суннатехь чӀагӀдина суннат ду иза, вай ма-аллара, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина суннат ду аьлла, дитина цо вайна иза, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо ша, шена, ша гӀурба а дийна цо, ши уьстагӀан, шина уьстагӀан кӀай болуш болу шина уьстагӀан урс хьаькхна цо, цхьа уьстагӀа шайний, цхьа уьстагӀа умматан тӀерий. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа уьстагӀ умматан тӀера урс хьаькхна цо. Шина уьстагӀан урс хьаькхна цо. ГӀурбан дийнахь, окху итт буьйсанна, кхана Ӏарафат дийнахьа, иштта Дела хьахаварца, иштта муха Дела хьахавиташ, муьлха Ӏамал дукхох йиташ, муха хӀун ду техьа аьлла хетахь а, цу деношкахь, окху деношкахьа, хӀинца кхана долуш долу де, тӀаккха долуш долу де, цу деношкахьа, ла илаха иллаллах дукха бахар, Аллаху акбар дукха бахар, алхьамдулиллах дукха бахар, субханаллахи ва бихьамди дукха бахар, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салаваташ дахкар. ТӀаккха цу меттехьа иштта 1000 къулха кхана иштта Ӏарафат дийнахь шен ницкъ кхочуш волчо 1000 къулха дешар, Дала йоккха ял а юьйцуш, Дала йоккха ял лург йолуша, Дела хьахорш ду-кх уьш. ТӀаккха акбар, Аллаху акбар совдаккхар, оцу гӀурбан деношкахь акбар дар совдаккхар, Аллаху акбар ахь аьлчи, сигаланний, латтанний юкъ нуьрех дӀаюьзуш ю боху. Аллаху акбар бохуш долу дош хьоьца долуш долу ассой дӀадохуш ду боху. ТӀаккха и Аллаху акбар бохуш стаг цигахь хьадалар, вай хьалха дийцира иза, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, гӀурбанна шен кӀантана Дала амру а дина, оцу шен кӀант эцна, ИсмаӀил эцна, оцу ИсмаӀил 7 шо хилла олий дуьйцу, 13 шо хилла олий дуьйцу, и кӀант эцна, гӀурбан урс хьакха дӀавоьдуш, иблис дуьхьал даьлла цунна, цунах къахетайта хабар дийцина цо, Минахь кхаа меттехь дуьхьал даьлла иза, цигахь цара тӀулгаш а тоьхна къайладаьлла иза. Цига дӀакхаьчначул тӀаьхьа, иштта дӀавоьдучу хенахь ИбрахӀим-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, шен кӀант ИсмаӀиле элира цо: «Дала амру дина-кх шега хьуна гӀурбан урс хьакха», – аьлла. «ХӀун хета хьуна, ИсмаӀил?» – аьлла. МаьӀница дуьйцу вай иза. ИсмаӀилс элира: «Я абати, хӀай сан да, ифӀал ма туъмар, хьайга амру деш дерг де ахь, ша карор ма ву хьуна собар динчарех», – аьлла, Далла муьтӀахь хилира ИсмаӀил, Делан салам хийла царна массарна а. Цига дӀакхаьччи, цунна когаш дӀа а диркина, цунна когаш дӀа а биркина, куьйгаш дӀа а диркина, цунна когаш дӀа а биркина, и ИсмаӀил вахьа а вижийна, цунна урс хьакха дагахь, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа хилла волуш волу ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, Делан доттагӀа ву бохуш долу дарже, оццул Дала шен гергара вина хилла волуш волчу дарже, пайхамаршка хьалаваьккхина, ИбрахӀим-пайхамар ву, Делан салам хийла цунна, вай пайхамар ву, Делера салават-салам маршалла хийла цунна. Бакъду цхьа хӀума, вай пайхамарал, Делера салават-салам маршалла хийла цунна, везох цара цхьа а вац. Цхьа а пайхамар вац, цхьа а малайк дац, цхьа а эвлияъ вац, цхьа а махлукъ дац вай пайхамарал веза. Эггара везох верг вай пайхамар ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, доттагӀа вина ма леци ахь адамашха, малайкашка цхьа а доттагӀа вина, цу дарже цхьа а малайк хьала ма ца даьккхи ахь, аьлла, Жабраил-малайко, Делан салам хийла цунна, вай Деле аьлча, Дала пурба деллера Жабраил-малайкана, хьайн ма-тов зе мегар ду хьуна, и ИбрахӀим, хьайн ма-тов зе мегар ду хьуна аьлчи, адам суьрте а даьлла дахара Жабраил-малайк, Делан салам хийла цунна, тӀаккха шен жане дӀахьоьжуш лаьтташ ИбрахӀим-пайхамар волуш, и жа 9000 жӀаьло лардеш хилла. 9000 жӀаьла жа лардеш хилла. Жан барам бийца а ца буьйцу цара. 9000 жӀаьло жа лардеш хилча, дукха жа хила деза-кх иза. Оцу хӀора жӀаьлин кочахь дашо хоза хилира боху цунна. Дуьне шена дош ца хета боху маьӀна дара цунна. ТӀаккха тӀе а веана оцу Жабраил-малайк, Делан салам хийла цунна, адам суьрте а даьлла, тӀе а деана: «Ассаламу Ӏалайкум», салам делира цо, «Ва Ӏалайкумуссалам», салам хьайийцира цо. «ХӀокху хьайн уьстагӀах цхьа уьстагӀ лур бацара ахь шена?» — элира Жабраил-малайко, Делан салам хийла цунна. «ХӀара хьуна гуш долу уьстагӀех кхозлагӀа долуш долу дакъа хьуна дӀаделла-кх ша, веза хилла волу Дела ахь хьахавахь», — элира ИбрахӀим-пайхамаро, Делан салам хийла цунна. «Суббухьун къуддус Роббуна ва Роббул малаикати ва рухь», — аьлла, Дела хьахош тасбихь деш, мохь туьйхира Жабраил-малайко, Делан салам хийла цунна. Цунах шовкъ-марзо а хилла, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цо элира: «Делахь ма хаза хьахавира ахь, веза хилла волуш волу Дела. Кхин цхьа хьовса хьахавехьа иза, кхин кхозлагӀа долуш долу дакъа а дӀалур дара ша хьуна», — аьлла. Кхин цхьа хьовса хьахавира цо. «Кхин цхьа хьовса хьахавехьа», — аьлла, буха диссина долуш долу жа дӀаделира цо. «Кхин цхьа хьовса хьахавехьа», — аьлла, диъазза Дела а хьахавайтина, тӀаьхьара долуш долу 9000 жӀаьла дӀа а луш, оцу даханах паргӀатвелира бохура ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хийла цунна. ТӀаккха элира Жабраил-малайко, Делан салам хийла цунна: «ХӀай ИбрахӀим, — элира цо, — ша Жабраил-малайк ду хьуна, Делан пурбанца хьо зе деана. Хьо хила а хилла Дала доттагӀа вина лаца мегар долуш», — элира цо. «Диъазза хьайн Дела дукха везар бахьана долуш, диъазза Дела хьахаварна дуьхьал хьо да волуш долуш даханах велира хьо, хьо хила а хилла Дала доттагӀа вина лаца мегар долуш», — аьлла, оцу тайпана даржехь хилла иза. Амма ИбрахӀим-пайхамаре Дала иза кӀантана урс хьакха ала маьӀна хӀун дара техьа аьлча, 100 шарал сов ваьллачул тӀаьхьа цунна и доьзалш белла дера, тӀаккха адамашна дагадогӀур дара-кх, хӀинца-м ша воккха а хилла, къа веллачу хенахь и доьзал а хилла, хӀинца-м Дела везарах жима дӀатевжина хила мегаш ву хьуна ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам, хӀинца-м кӀант везаре а жима хьатевжина хила мегаш ву хьуна иза аьлла, адамашна дагадогӀур долу дера, и шен доттагӀа ву аьлла, цу даржехь волу дера, Набиюллахь, Расулуллахь волу дера, адамашна ИбрахӀим-пайхамарна, Делан салам хийла цунна, АллахӀал дукха везаш цхьа а воцург дӀахаийта, оцу хьан кӀантана урс хьакха аьлла Дала амру а дина, и кӀант вахьа вижина волуш ИбрахӀим-пайхамар хилла-кх, Делан салам хийла цунна. Оцу кӀанто элира бохура тӀаккха: «ХӀай са да, я абати, хӀай са да, хӀара сан когаш, куьйгаш дӀадаста, хӀай са да. Вайшинна тӀехьоьжуш долуш оцу Делан малайкех эхь хетарх шена, ша Далла муьтӀахь вац моьттур ду-кх царна, шен куьйгаш дӀадаста», — элира цо. ТӀаккха шена хьокхуш долу урс тӀе таӀа а дай, хьакха ахь шена атта хилийта. Шен юьхь лаьтте тӀе таӀаелахь, шен бӀаьргах бӀаьрг кхетта, къинхетаме хьайн дог ца лацийта, хьайна атта хилийта, элира цо. Урс хьакха ИбрахӀим-пайхамар волалучу хенахь, урс Дала хьакха ца хьакхийтина цуьнга, и тоьлуш долу дош ду Ӏелам наха сацийна, хьаькхна а олуш долу дош, и гӀийла дош ду иза, тоьлуш долу дашехь урс хьакха ца хьакхийтина цуьнга, хьакха волуш хилар бакъ хила даьллачул тӀаьхьа. Делан иза хууш ву, халкъана Дала дӀахоуьйту-кх иза. Бакъ хила даьллачул тӀаьхьа, цу меттехь Дала Жабраил-малайк, Делан салам хийла цунна, гуш даьккхина-кх, ялсамани чуьра ка а бахьаш, 4000 шо хьалха, Адам-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнан кӀант ХӀабило гӀурбан бийна болуш болу уьстагӀ, 4000 шарахь ялсамани чохь баьржина болуш болу и уьстагӀ бахьаш хьагуш даьлла-кх Жабраил-малайк. Цигахь баьхна-кх цара: «Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха иллаллаху, валлаху акбар, Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд». ИбрахӀим-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, ИсмаӀил-пайхамаро, Делан салам хийла цунна, тӀаккха Жабраил-малайко, Делан салам хийла цунна, оцу кхаамо дӀа а хьаоьцуш, оцу меттехь и акбар дина, оцу меттера и Дела хьахор хьа а даьлла, бохург ду аьлча, гӀурбан тӀехь. ТӀаккха цундела гӀурбан дийнахь Аллаху акбар дукха бахар, оцу гӀурбан денош чекхдовллалц Аллаху акбар дукха бахар, гӀурбан де дӀадаьллачул тӀаьхьа долуш долу кхо де гӀурбан денош лоруш ду. ГӀурбан урс хьакха дӀайолуш йолуш йолу хан, гӀурбана Ӏийда зуьхьа хенан чохь, тӀаккха малх цамзан барамехь хьалабаьллачу хенахь Ӏийда до, тӀаккха иза вай махкахь 9 даьлча дийр ду вай аьлла, иштта бина барт бу, тӀаккха Ӏийде ваххалца хӀума ца яар суннат ду, Ӏийда динчул тӀаьхьа цу тӀаккха гӀурбан хӀума, гӀурбана урс хьакха хан цигара хьайолало. ТӀаьхьара долуш долу оцу кхаа дийнахь, оцу гӀурбан де дӀадаьллачул тӀаьхьа кхин кхо де ду, гӀурбан де а тӀаьхьа диъ де хуьлу уьш. Оцу диъ лохуш долу де, цунна малх чу буззалца, тӀаккха бакъо ю-кх хьайн ма-тов гӀурбан урс хьакха хьайбанашна. Веза хила волчу Дала вайха къинхетам бойла, Веза хила волчу Дала вайна кхана долуш долу дийнахь, тӀаккха долуш долчу дийнахь, тӀаккха йолуш йолчу хенан чохь вайна гечдеш, вайх къинхетам беш, вай жоьжахатенах хьалха а дуьтуш, ийманехь, исламехь, ихьсанехь вай сов дохуша, беркате йогӀуш хийла вайна тӀейогӀуш йолу хӀара еза зама, хӀара сийлахь йолуш йолу зама. Вай Дала мукъалахь, делахь кхана суьйренна, оцу гӀурбанах лаьцна дерг, мила хьайба мега, мила хьайба ца мега, и муха де деза, и муха нийят хила деза, цигахь хьанна тӀера дийцаш, хьанна кхачам бо, хьанна кхачам ца бо, и дерриге а хӀума оцу гӀурбан бехкамашах лаьцна, мегаш дерг, ца мегаш дерг, кхана суьйренна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. بسم الله الرحمن الرحيم.